Viewers, once again, welcome back to my channel. To apni khan ke moi laga channel te welcome ase. Aru etu ki dikha bole mon ase, aji phujur phujur apni khan ke dikha bole mon thaka toh moi laga kheti. Moi laga kheti kenika kuri ase, ki ki lagai ase sobji khan, aro ki ki aro laga bole ase na, apni khan ke sob update dibo. Aro kiman ami khan sobji lagai na kiman loss aro kiman profit kuri ase, etu bi apni khan ke sob details te kobole ase aji, apni khan last tak thakibo. Aro kun kun bhal lage, tai comment kuribo, kun kun bhal nalage, tai bi comment kuribo. Kile koile, apni khan comment la opor te moi aro bhal para video banabole paribo. To apni khan jeneka sabole pari ase, ifale ami beans lagaise. To beans laga to bhal para ula nai, hoile bi itya ulabole ase, bhal para ulai ase kunba to. To itya bi fruits, etu sim to itya beans to itya bi dhura nai. Aro yate jeneka tomato sai ase apni khan. Tomato to itya bi ghas to chutu chutu ase. To thanda nimite ghas to bishi muri kena ase. Ami last video te bi apni khan ke dikhai dise. Ami Hindi para koa karne kunba to nabuji kena thaki bole pare. Hoile bi etu karne ekta Nagamese video moi banai ase apni khan karne. To apni khan sabole para nishina aji phujur te snow gira nishina giri ase. To sabole bi bishi moza ase aro phujur phujur bera bole bi bishi bhal ase kheti phale na. To kile koile fresh hawa to ahi bole pare, lobole pare. To apni khan kun kun deri para uthe, tai to phujur te uthile bhal. Gao karne bi bhal ase. Kile koile ajikali pura ki kobo pollution hoi jaise. To etu para fresh hawa khaile to bhal. To aro ekta dikha bole thaka to beans lagai na ase. Aro ami khan etu jaga te to piyaj aro rosun lagai na ase, juntu garlic aro onion koi. Etu duita lagai na ase etu jaga te, itya bi ula nai. Aro etu jaga te ami khan lagai na ase lai pata, apni khan sob jani ase, mustard seeds jun koi, etu lagai na ase. Aro age phale bi dikha bole ase apni khan ke. To jeneka etu jaga te ami khan laga bole ase, etu jaga to ami khan morcha lagai na ase, morcha puli phelai kena ase. Aro age te to banda gobi laga bijon phelai kena ase. To etu tu ready hoa age te ami khan utu jaga te samne te jodi khali jaga sai ase, tate laga bole planning kuri ase. To hoise koile to ami khan tate he lagai dibo. Aro apni khan sai nishina lai pata bi bishi laga nai, olop he lagai na ase yate para. To itya karne to sobji to olop olop he lagai ase. To sabo keneka hoi. Aro apni khan aro notun notun video update pabole karne subscribe kurina rakhi dibo channel to, aro channel to subscribe kuri dibo. Thank you.